Ayo kwemrungania asegeke getambe kubwatikana n'umuchando bwa match na bwegoborosia bwebitacho bya match ni gobono abamenyi ba Bumurenda yo tokase wodi yabo gose ase wodi ya Bumurenda ebunke ya Bonchari me county ya Kisii babwate ekyo bakogokera ase ogokonyo kroserwa egetacho kya match asensemeyo aya nigo wachire maga yo Musa Marium yasilete vanisoko tegosomanyelekanete buna sungura mchapakazi anyata ko bagweso kiana gusirobwa gachibwe bitacho ebyasabanya ariko bakogokera ngabono nigo barachikoba bakwenyorera amache amakene no kwaragia arachikoba ko basira chinga kibaranya ariko bakoyagania sobima bwabo kumunda woti erensi yabukeire erieta na Triana nyandi kantabo jabona oga igege tache ki yatokonyi konyagia salikire abantu bashimesi bakwenda kubuja umungwa nare gaiga okoti sungura nero tokonyire konya abantu bashimye make bakunywa bera mari babandi barwari bakoirura bakubinya gitari orori robuja tigamba konye munyora make munywe osokweru kwa yerure omone na musiseni ebirakomwa abakomenta marakabire kyagera kubakokoru nkoira nikore Chenkor kwa Nyabuto Francis musani gochase endugu ya Evans Okoth Sungura abantu baminto omorai tariwinga omorai nga goikae gwamanye korwa omonto bwate nkorengia nabakora abantu bari meire onyara gokonya naba kando na siasa oya bwate enkorere ndabuse yo gokonya mwananchi kawaida so kereme chande anyorero montande bantomba obwa ngaya babwate abamwabo olyorange na bataba obisi abantu tigatokonyane to improve binyoro. Number 2 aigambo keire ime ya Bumurenda ward oyego konya binte byoso okora kando neke oagachire binga okonyera abantu unabona nagachite na konya abantu boda boda shade soon ya a very big challenge ekeraba iba kwa baka 3 times mondatari okora mwananchi kende obaerenga no koraga nenda yaye. This time round abantu tikatonga inie na anda abantu tikatwa keshikura aso konya abananchi amalita nkoro ku Davis Muchogenya baro ebani Okoti otokonyira sana chigasi kotowale kwe n'umuntu kuirwa n'umugambi utabwati buoba mungege tache karo seti dochenga macha konyabeira maliba kitogo cha twa konyana otokonyira lesengencho gente konyege sare getikionsi kuranga kirega kyomogete macha oswa maliba swaimi ono kunywa abantu barwarire chinyagitari cha konya utatiga bono ngakia beira ekirebuya tokunywa macha marabo macha yaito banyana boto cyane gete tonya goto cyane nyendo cyo kwobwa go cyane nyendo cyo kubucha lakini bani garo si buna boto cyane slippers toko mate yo mugambi agendere bosi asa museni asa marede nera ni mora eta jekene kito waga no cyane gete sana umwesimi woto konye Evans Okoth aseniwe Totikana neseme turigeria gendete ko bakorekana iskoro ngorwa gusini gori tukoria rero omurugi bw'omurayi bwensere Choruto nyara ko bakwenekia okoigorwa bene kwa magacho yo muroberio bwekerero gose gitume dichi